망어야 니 둔버차리어래. Więc dzisiaj mamy 7. dzień letnich nauk Marnok. Więc najpierw chciałbym pozdrowić wszystkich źródło schronienia, mnichów i mniszki, wszystkich Tybetańczyków, którzy słuchają, wszystkich innych przyjaciół w Dharmie, którzy słuchają, więc mam nadzieję, że macie się dobrze i chciałbym kontynuować nauki dzisiaj. Poprzednio mówiliśmy o tym, jak Sangha po parinirwanie Buddy, Sangha w czasie tego wczesnego okresu buddyzmu, jakie problemy pojawiły się w Sandze i do jakich podziałów dochodziło, i mówiliśmy poprzednio o tym, że one głównie dotyczyły Vinai, to znaczy tego, jak mają się zachowywać mnisi i mnisi, ale też były również problemy takie czysto dharmiczne. Więc po pierwsze, kiedy mówimy o dharmie, mówiliśmy o tym, że podczas pierwszej rady zebrano nauki Buddy. Czyli to były słowa Buddy, które zebrała Sangha i to były te nauki, które miały służyć do słuchania kontemplacji, do medytacji. To były najważniejsze nauki, jakie wtedy zebrano, ale pojawiło się kilka kwestii. Po pierwszej radzie zaczęło pojawiać się kilka kwestii i teraz wymienię trzy najważniejsze. Po pierwsze, wiele nauk Buddy nie zostało uwzględnionych podczas tej pierwszej rady. No, to pierwszego punktu nie ma na slajdzie. Przepraszam, nie ma problemu. Więc wiele nauk Buddy nie zostało jakby uwzględnionych podczas tej pierwszej rady, więc ważne było, aby je znaleźć i dodać. Więc podczas tej pierwszej rady byli tacy wielcy archaci, którzy nie dotarli na tą pierwszą radę, nie byli w stanie uczestniczyć w tej pierwszej radzie. Z tego względu te nauki zebrane podczas tej rady nie były kompletne. Gdyż nie wszyscy archaci byli w stanie przybyć na radę. Z tego powodu pozostały różnorodne nauki, porozrzucane u różnych osób w różnych miejscach, i istniało zagrożenie, że zaginą. Dlatego ważnym było, aby móc je zebrać i zorganizować i dodać do tego zbioru nauk Buddy. Więc to był pierwszy punkt. Drugim punktem był jeżeli ktoś był wielkim arhatem i głęboko zgłębił nauki Buddy, takim arhatem był na przykład Shariputra, to później Shariputra sam udzielał nauk i te nauki były bardzo chwalone przez Buddę. Kiedy Buddha nauczał dharmy, mówi się o tym, że mówi się o tych 3 głównych obrotach kołem dharmy, tak? Później nauczali również jego uczniowie, wielcy archaci,
Więc i te nauki, których udzielał na przykład Shariputra, w owym czasie również były nazywane obracaniem kołem dharmy. Gdyż to były nauki na naprawdę najwyższym poziomie. Wspierane przez Buddę, pochwalone przez Buddę, więc po pierwszej radzie wielu uczniów uznało, że te nauki takich wielkich arhatów jak Shariputra również należy zebrać i utrzymywać. Chodzi tutaj o takich arhatów, o takich uczniów Buddy, którzy mieli naprawdę głębokie zrozumienie jego nauk. Więc po pierwszej radzie uznano, że nie tylko słowa Buddy trzeba zebrać, ale również słowa jego uczniów trzeba zebrać w jedną całość. A trzecim punktem było to, że podczas pierwszej rady niektórzy bikszu, niektórzy archaci popełniali błędy podczas swoich nauk. I niektóre z tych błędów były, nie archaci, starsi mnisi popełniali błędy podczas swoich nauk, dlatego uznano, że sangha powinna się zebrać ponownie za jakiś czas i przeegzaminować te wszystkie nauki, które krążą, których się udziela się w owym czasie. Sprawdzić, czy te nauki są na pewno właściwe, czy nie ma w nich żadnych błędów, czy rozumienie mnichów, czy rozumienie wszystkich z bikszu jest właściwe. To są te trzy główne punkty, trzy główne sprawy, które trzeba było rozwiązać. Więc do tej pory mówiliśmy o tym, że sangha po parinirwanie Buddy, mówiliśmy o tym, jak wyglądała sangha po parinirwanie Buddy, opowiedzieliśmy o takim historycznym podłożu, które towarzyszyło, które panowało w tym czasie, jakby o politycznej sytuacji w owym czasie, czyli o tych 16 wielkich królestwach, czy też krajach, które później się konsolidowały, o tym, jak królestwo Magady się rozrastało, zajmowało te poszczególne kraje. Mówiliśmy o sytuacji wewnątrz sanghi buddyjskiej, jak dharma Buddy się rozprzestrzeniała. Mówiliśmy również o tych problemach, które ostatecznie doprowadziły do rozpadu sanghi na poszczególne frakcje, na poszczególne szkoły. Sangha Buddy w okresie wczesnego buddyzmu, w czasie do rozpadu szkół, to była jedna sangha. Oczywiście oni nie we wszystkim się zgadzali, nie we wszystkim byli jednomyślni, ale ogólnie to była jedna sangha, to była jedna społeczność. Aż w końcu, więc kiedy mówimy o buddyjskiej sandze wczesnego buddyzmu, ludzie postrzegali ją jako jedną społeczność. Wewnątrz tej społeczności mogło dochodzić do jakichś nieporozumień, ale czy niezgodności, ale z zewnątrz to ona wyglądała jak jedna sangha, tak?
I kto przewodził tej sandze? Buddha najpierw poprosił Mahakaśyapa, aby on przewodził sandze, a potem Mahakaśyapa przekazał przewodzenie sangi Anandzie. Więc jakby bardzo ważnym aspektem tego okresu wczesnego buddyzmu jest to, że jakby przewodzili, z buddyjskiej społeczności przewodzili kolejni archaci. Za czasów za życia Buddy on był takim niekwestionowanym, uniwersalnym liderem całej społeczności i to było niekwestionowane przez nikogo. Ale później, kiedy Buddha zaczął się starzeć, kiedy już się postarzał, to nie prowadził już sangli, w pewnym momencie przestał to robić jakby i przekazał te obowiązki Shariputrze Maudgalayanie. Pod względem właściwości, cech, ich wiedzy, sławy, oni byli bardzo znani wtedy w sandze. To byli praktycznie główni uczniowie Buddy, wszyscy o tym wiedzieli. Więc, ale kiedy prowadzili sangę, kiedy nadal byli uczniami Buddy, tak? Nadal byli uczniami, którzy nie byli liderami sangi, oni po prostu pełnili pełne obowiązki, na przykład, czyli nadal służyli Buddzie, wyświęcając innych mnichów, przekazując im nauki i tak dalej. Oczywiście w tym czasie pojawiła się jedna osoba, która chciała przejąć jakby rolę Buddy i to był Devadatta, już mówiliśmy o nim wielokrotnie. On chciał przejąć jakby rolę Shariputri Maudgalayamy, ale oczywiście to nie był taki demon jak demon z rogami, żaden diabeł czy coś w tym stylu, ale chociaż często teraz się go określa jako demon Devadatta, ale to nie był oczywiście tego rodzaju demon, on po prostu był bardzo zły i bardzo zazdrosny o Buddę i o głównych uczniów Buddy. Był bardzo bliski Buddzie, tak? Bo należał do jego rodziny i więc w pewnym momencie chciał przejąć rolę Shariputri Maudgalayamy. Mówił Buddzie, to ja powinienem być tym, który będzie miał tego rodzaju status, to ja powinienem jakby być opatem sangi i Buddha oczywiście skarcił go. I Buddha uczynił to w obecności wielkiej liczby osób, w obecności wielu mnichów i mniszek i przez co Devadatta się bardzo rozzłości. Więc w tym momencie właśnie doprowadził do schizmy w sandze, jakby zapoczątkował swoją własną sangę i sanga, która była za życia Budda bardzo zjednoczona, nagle rozpadła się na dwie części. Więc Devadatta właśnie jakby zapoczątkował swoją własną sangę, zaczął być jej liderem.
tłumaczył ludziom, że Budda się starzeje, że on już dziecinnieje, więc ja przejmuję teraz obowiązki Buddy i tak dalej. Więc krytykował Buddę, wymyślał rzeczy, które nie istniały, kłamał, próbował zabić Buddę, rzucając na niego głazy. I kilka razy w zasadzie próbował to zrobić, ale w gruncie rzeczy, te wszystkie jego wysiłki poszły na marne i Budda nadal pozostawał Buddą, nadal pozostawał liderem Sanghi, królem Dharmy. On był założycielem buddyzmu, on był głównym nauczycielem Dharmy, on był najwyższym liderem, on był głównym, za jego życia nikt inny nie mógł w zasadzie przejąć jego roli. Teraz po parinirwanie Buddy, kto miał być liderem Sanghi? Taki lider nie było takiego zwyczaju, że wybierano lidera, że Sangha wybierała lidera, nie było żadnych głosowań, żadnych wyborów. Wtedy Buddha w zasadzie rozpoczął taką tradycję wskazywania następcy. Więc ktoś, kto wcześniej był liderem, wskazuje kolejnego lidera, tak? I w ten sposób rozpoczęło się to od tego, że Buddha wskazał Mahakasyapę jako pierwszego arhata, pierwszego dzierżyciela nauk. Czyli w ten sposób Buddha jakby chodziło o to, że powierzył swoje nauki komuś innemu, tak? I ten powierzył te nauki następnej osobie i tak dalej. Niektóre pisma mówią, że Buddha w tym momencie powierzył swoje nauki dwóm istotom. Jedna to była ludzka istota, czyli Mahakasyapa, a drugim był Bóg. Dlaczego? Dlatego, że ludzie żyją bardzo krótko. A jeżeli Buddha powierzyłby z drugiej strony, więc tylko bogowi, to istniało takie ryzyko, że bogowie zazwyczaj są dość leniwi i dość tacy, zapomnieliby o tych naukach bardzo szybko, natomiast gdyby powierzył tylko człowiekowi, to ludzie żyją bardzo krótko i ten przekaz mógłby trwać krótko. I tą osobą, tą ludzką istotą, której Buddha przekazał nauki, był właśnie Mahakasyapa. A bogami, którym przekazał nauki, byli 4 królowie. Więc tak czy inaczej Mahakasyapa był pierwszym dzierżycielem nauk Buddy. Później Mahakasyapa, kiedy on odchodził, powierzył nauki Anandzie, czyli można powiedzieć, że Ananda był drugim dzierżycielem nauk. Kiedy mówimy o tych w języku, więc w języku tybetańskim mamy dwa sformułowania tutaj. W języku tybetańskim to można przetłumaczyć dokładnie jako starszy nauk albo starszy nauczyciel. Są dwa terminy.
Zgodnie z historią, tą historią dharmy buddyzmu ze Sri Lanki, Mahavamsa i też innej historii Samantapasadika, to jest również taki zapis historyczny historii buddyzmu. To jest Samantapasadika jest takim komentarzem w zasadzie do Vinai, do starej Vinai w języku Pali. Więc to jest jakby taki komentarz do Vinai i te teksty wyliczają 5 tych kolejnych dzierżycieli nauk. Upali, Dasaka, Sonaka, Sigava, Magaliputta. Więc ich wylicza się jako głównych dzierżycieli nauk. Ale tu chodzi, ponieważ Upali był dzierżycielem Vinai, to oczywistym jest, że tutaj te teksty mówią tylko o linii, o naukach dotyczących Vinai. Natomiast w subtelnych aspektach dyscypliny w tym tekście mówi się w języku tybetańskim, mówi się o 7 takich dzierżycielach nauk. Właśnie od Kashyapa, Ananda, Shanavastim, Upagupta, Ditika, Krishna, Mahasudarsha. W języku chińskim zachował się taki tekst życia archatów, żywoty archatów, przetłumaczony przez Wkiwkarę z północnej dynastii Wei. I w tym tekście znowu wylicza się ponad 20 takich kolejnych dzierżycieli nauk. Aż do bikszu, i ta lista kończy się na bikszu Simha. No, ten ostatni bikszu Simha był według tego tekstu 21 dzierżycielem nauk. I w tym momencie, i po nim jakby ta tradycja została przerwana, a to dlatego, że na północy Indii panował wtedy król Mahirakula, który był przeciwnikiem buddyzmu, niszczył buddyzm i zniszczył sangę w tym miejscu i zabił tego bikszu Simhę. Więc ten bikszu nie zdążył przekazać, czy też wskazać kolejnego dzierżyciela. Ale teraz współczesni uczeni mają pewne wątpliwości, czy faktycznie było aż 21 tych dzierżycieli nauk i podają 3 główne powody. Po pierwsze, przez pierwsze 100 lat i sto kilkadziesiąt lat po parynirwanie Buddy, sangha była zjednoczona. Była jednością, tak? Więc ci dzierżyciele nauk byli takimi liderami sanghi i liderami nauk. Zaś później doszło do rozpadu, tak? Do rozpadu sanghi na początku 2, potem kolejne szkoły, więc dalej
ta jedność, czyli ta linia tych dzierżycieli dharmy nie mogła być utrzymywana, gdyż po tym podziale na poszczególne szkoły nie mogło być jednego lidera całej sangi. Tak uczeni teraz mówią. W języku chińskim poza tym mamy takie tłumaczenie tych właśnie żywotów archatów, w którym mówi się, mówi się o Ashwagoszy, czyli Ashwagoszy, że mówi się o tym, że Ashwagosha żył przed Nagarjuną. I potem był Nagarjuna, więc te życiorysy kolejnych więc to żywotów kolejnych dzierżycieli nauk właśnie wylicza Ashwagoszę i Nagarjunę, którzy byli mistrzami Mahayany, wobec czego też nie wydaje się, aby oni byli jedynymi liderami całej sangi, bo wtedy istniał bardzo wyraźny podział pomiędzy sangą Theravady i Mahayany. Ten tekst, te żywoty dzierżycieli nauk wylicza również Nimagompa. On był bardzo ważną osobą dla upowszechniania dharmy w Indiach w owym czasie. Był głównym jakby założycielem szkoły Sarvastivada, ale ponieważ był założycielem jakby liderem jednej z tych szkół, nie mógł być liderem wszystkich szkół, wobec czego wielu uczonych dzisiaj ma wątpliwości co do właśnie niektórych z tych tekstów, jak te chińskie żywoty dzierżycieli. Potem mamy tekst Taranaty, historię buddyzmu Taranaty. Ten tekst mówi o tym, że w Kaszmirze mówi o Nimagompa, o takim jednym dzierżycielu nauk, który się nazywał Nimagompa. Nimakungpa. I Taranata twierdzi, że on najprawdopodobniej był jednym z właśnie tych dzierżycieli nauk. A dlaczego? Dlatego, że dlatego, że on żył tuż właśnie po tym, jak Shanavasin utrzymywał nauki i potem i on był jakby przepowiedziany przez Buddę i później upowszechnił buddyzm w Kaszmirze. Przeniósł buddyzm na zachód, właśnie do Kaszmiru, Pakistanu. Więc bardzo często tego Nimagompę się nie uwzględnia w tej liście jakby dzierżycieli, ale Taranata jakby uważa, że po Shanavasinie, że każdy region miał swojego jakby dzierżyciela. I stąd się wzięło później tych 21 dzierżycieli nauk, gdyż wszyscy ci pozostali w innych regionach byli również uwzględniani często na tej liście. Kolejną historią buddyzmu są niebieskie roczniki Golotsały Shonupala i też komentarz do podróży do Lanki, w których również wylicza się 7 tych dzierżycieli nauk.
tak jak wcześniej w tych subtelnych aspektach dyscypliny, tym tybetańskim, przetłumaczonym na język tybetański, o którym już mówiłem. Więc chiński tekst mówi o 21 dzierżycielach, potem mamy tak tą właśnie, potem Golod Sała w tych niebieskich rocznikach mówi o 19 takich dzierżycielach. Więc nie miałem jakby okazji, nie miałem jakby sposobności, aby porównać te dwa teksty dokładnie i skąd być może, że chodzi o to, że komentarz do tej sutry Podróży do Lanki nie przetrwał do dzisiaj. To znaczy, kiedy dzisiaj czytamy tą sutrę i czytamy do niej komentarzy, to nie ma żadnych wzmianki o 19 poszczególnych dzierżycielach nauk, ale być może, że po prostu ten komentarz, na którym Golod Sała się powołuje, jakby nie przetrwał do dzisiaj. Nie został uwzględniony w żadnym kandziurze. Teraz zgodnie z historią buddyzmu Taranaty, aby ludzie mogli utrzymywać, aby można było utrzymywać, ci liderzy Sangi byli takimi dzierżycielami nauk i którzy oni byli jakby takimi opiekunami dharmy, oni byli odpowiedzialni za upowszechnianie dharmy. Więc nie tylko byli liderami sangi i nie tylko byli opatami dla sangi, ale też byli odpowiedzialni za nauki, żeby utrzymywali jakby dharmę w jednym kawałku, można by było powiedzieć. I też byli odpowiedzialni za to, jak ona jest przekazywana, jak jest propagowana. Ci dzierżyciele dharmy mieli ważną rolę, mieli bardzo, bardzo ważną rolę i która była jakby głównym aspektem tego wczesnego buddyzmu. Oni mieli bardzo duży wpływ na to, jak buddyzm upowszechniał się w owym czasie. Więc teraz chciałbym przedstawić jakby dwóch arhatów, dwóch pierwszych dzierżycieli nauk, czyli o Mahakasyapie i o Nandzie. Mówiliśmy już o nich w poprzednim roku nauk. Mówiliśmy o nich podczas pierwszej rady, o ich historiach. Omawialiśmy ich historię, ale dzisiaj chciałbym opowiedzieć o ich parinirwanie i o tym, co się stało po ich parinirwanie. Jeżeli jakby musimy zrozumieć całą sytuację w Sandze w owym czasie, musimy zrozumieć jak myślała, jak żyła Sanga w owym czasie i te historie parinirwane tych dwóch dzierżycieli dharmy myślę, że pomagają w tym zrozumieniu. Pokazują też, jak ważni byli Mahakasyapa i Ananda dla wczesnego buddyzmu i dla Sangi w tym wczesnym buddyzmie. Jaki wpływ mieli na Sangę. Kiedy mówimy o parinirwanie,
I dlaczego ta parinirvana Mahakaśjapy i Anandy jest tak ważna? O tym dużo mówi japoński uczony Takayoshi Namikawa, który uważał, że dla buddystów, jeżeli ktoś, lama, nauczyciel, odchodzi w parynirwanę, to jest bardzo ważne wydarzenie dla całej społeczności. Czyli śmierć duchowych nauczycieli, czy wówczas archatów, była bardzo istotna, była bardzo istotnym wydarzeniem. I wszystkie wydarzenia związane z tym odejściem takiego nauczyciela są ważne. One pokazywały, jak ważnym był ten nauczyciel, jak wielką wiarę uczniowie pokładali w tym nauczycielu i tak dalej. Więc nawet jeżeli nie znamy innych wydarzeń z życia tego nauczyciela, a znamy wydarzenia dotyczące jego parynirwany, to wiele mówi o tym, kim był ten nauczyciel. Kiedy Buddha odchodził w parynirwanę, to była wielka parynirwana, to było jego ostateczne urzeczywistnienie, tak? Opisywane w sutrze Mahaparinirwany. W Pali na przykład ta sutra ma taki tytuł dość istotny, więc nawet czytając ten tytuł już możemy zrozumieć, że odejście Buddy było jakby taką demonstracją jego ostatecznej mądrości, ostatecznego urzeczywistnienia, ostatecznego przybudzenia. Więc sposób, w jaki Buddha odszedł, czas, w którym Buddha odszedł, że zostawił po sobie relikwie, słowa, które powiedział i tak dalej, jak ludzie reagowali na jego odejście, to wszystko ma znaczenie. Kiedy przebadamy tę całą sytuację, te zdarzenia, to możemy zrozumieć, że jak bardzo ludzie, jak wielką wiarę ludzie mieli w Buddę, jak bardzo mu ufali, jak bardzo byli mu oddani. Podobnie ma się sprawa z parinirwaną Mahakaśjapy i Anandy. Te wydarzenia również jakby pokazują, jakie wielkie znaczenie, jak wielki status oni mieli w sangze, jak wielki wpływ mieli na sangę, jak wielką wiarę ludzie w nich żywili i tak dalej. Więc teraz przejdziemy do historii właśnie parynirwany Mahakaśjapy i Anandy i omówimy je trochę bardziej szczegółowo. I te historie pokazują, jak ludzie ich szanowali, jak wiele dla nich ci nauczyciele znaczyli. Dzisiaj najprawdopodobniej mówimy tylko o parynirwanym Mahakaśjapy. Historia Anandy jest trochę długa, więc on będzie omawiany podczas następnych nauk, więc teraz będzie 30 minut przerwy, a potem przejdziemy do historii parynirwany Mahakaśjapy. 내려 무슨 챔ber 다 덤기 쇼를 제발라. Więc teraz przejdziemy do historii parynirwany Mahakaśjapy.
다들 된세를 지 숨, 된세 짜레자 된세 숨지 안돼 죽동도 지에네 된세 시를 지 쉬어도시 E, e, Więc mamy takie 3-4 punkty do omówienia. Pierwszym z nich jest to, że przed parynirwaną Mahakasyapa złożył dary przed relikwią Buddy. Więc zanim Mahakasyapa odszedł w parynirwanę, złożył dary relikwiom Buddy. Ta historia znajduje się w subtelnych aspektach dyscypliny. W Mula Sarvastivady, tradycji Mula Sarvastivady. Ta historia została przetłumaczona, znaczy ten tekst został przetłumaczony na tybetański przez Yeshe i został również przetłumaczony na chiński. Więc mamy dwie wersje tego tekstu. Co mówi ten tekst? Wtedy czcigodny Mahakasyapa zbliżył się do czcigodnego Anandy i powiedział: Czcigodny Anando, proszę wiedz o tym. Bhagawan powierzył mi nauki, a następnie przeszedł w całkowitą nirwanę. Teraz ja również przejdę w parynirwanę, więc teraz ty musisz chronić nauki. Mahakasyapa również dodał, że potem, kiedy odejdę w parynirwanę, w Gradzie Griha, narodzi się, to był wtedy, to jest jakby stara stolica Magady, w Raja Griha narodzi się dziecko kupca. Kiedy to dziecko się urodzi, będzie owinięte w taką tkaninę konopną, czyli taką tkaninę wykonaną z nici konopnych, tak? I dlatego będzie się go nazywano, będzie się nazywał Sanavasin. On jeszcze się narodzi się po mojej parynirwanie, potem to dziecko przepłynie wielki ocean, potem powróci. A potem powróci, zostanie mnichem i zorganizuje 5-letnie święto Bhagavana. Więc przez 5 lat będzie składał dary wszystkim członkom Sangi. Potem się zostanie mnichem i to jemu powinieneś później powierzyć nauki Buddy. Potem Mahakasyapa pomyślał: współczujący nauczyciel Bhagavagan Buddha był duchowym przyjacielem, którego ozdabiały wielkie, nieskończone cechy. Był moim duchowym przyjacielem, był niezwykły, miał niezliczoną ilość właściwości, więc
Więc chciałbym złożyć dary, ofiary wszystkim relikwiom, gdziekolwiek się znajdują. A potem będę mógł w spokoju odejść w parynirwanę. Więc następnie Mahakasyapa udał się do wszystkich miejsc, w których istniały relikwie Buddy i tam składał dary. Udał się do tych wszystkich stóp, miejsc. Był stary, więc to musiało być trochę trudne, więc on używał do tego cudownych mocy. I w ten sposób bardzo szybko udał się do 4 głównych świętych miejsc. W tybetańskim przekładzie to nie jest takie jakby jasne, ale w chińskim przekładzie wyraźnie mówi się, że udał się do miejsca, w którym Buddha się urodził, osiągnął przebudzenie, obrócił kołem dharmy i odszedł w parynirwanę. I wszędzie tam złożył dary, okrążył te stupy, bo wtedy już powstały pierwsze stupy w tych miejscach. W tybetańskim często mówi się o 8 świętych miejscach. Tutaj jest mowa w chińskim przekładzie o 4. O 4 miejscach. Tak czy inaczej udał się również do wszystkich pozostałych miejsc, w których były relikwie Buddy. Bo jak wiemy, relikwie zostały podzielone na 8 części i w różnych miejscach. On się udał do tych wszystkich miejsc. Więc udał się do tych wszystkich miejsc na ziemi, ale nie był jeszcze usatysfakcjonowany, więc wiedział, że ząb Buddy znajduje się w krainie Nagów, więc udał się do krainy Nagów, by złożyć ofiary, a potem udał się do nieba 33, aby tam również złożyć dary przed innym zębem Buddy, który znajdował się w tym niebie. Gdy Mahakasyapa pojawił się w tym niebie 33, bogowie Shakra i Brahma przywitali go, bardzo, bardzo szczęśliwi, że go widzą i się spytali, dlaczego przychodzisz? Jakie masz plany? Powiedz nam. I wtedy Mahakasyapa powiedział Kaushiko. Kaushika to jest inne imię Shakry, boga Shakry. Kaushiko. Więc Mahakasyapa zwrócił się do Kaushiko. Przybyłem tutaj z pragnieniem złożenia ostatniej ofiary zębowi i innym relikwiom Bhagavana. To jest moja ostatnia szansa, aby takie dary złożyć. Więc pozwólcie mi to zrobić. Więc kiedy Pan Bogów Shakra i Brahma usłyszeli słowo ostatnia, że to jest ostatnia szansa, zrobili się, to byli trochę smutni. Zastanawiali się, dlaczego Mahakasyapa tak mówi. Więc nie wiedzieli, co zrobić, ale nie powiedzieli nic. I w końcu wyjęli ten ząb. Przedstawili ten ząb Mahakasyapie. Jakby położyli go na dłoniach Mahakasyapy. Więc trzymał ten ząb Buddy, spojrzał na niego bez mrugnięcia. Zazwyczaj mrugamy cały czas, prawda? A on nawet nie mrugnął. Bardzo, bardzo jakby uważnie patrzył na niego, położył go sobie na głowie, a potem złożył ofiary z kwiatów. To były kwiaty mandarawy, kwiaty, które rosną właśnie w tych krainach bogów.
również przekazał dharmę, nauki dharmę, szakrze i brahmie. I w końcu, więc 33. Kraina Bogów znajduje się na szczycie góry Meru. Tak, więc on później jakby zszedł z tego nieba na szczyt góry Meru i stamtąd powrócił do Rajagrihy. Więc to była wersja z tych subtelnych aspektów dyscypliny, które mamy w języku tybetańskim, a teraz jest jeszcze druga troszkę wersja, inna troszkę wersja w tłumaczeniu chińskim. An Fa-chien przetłumaczył ten tekst na chiński. Drugą Kyabgon Rinpoche przetłumaczył tą wersję na język tybetański. Więc to jest ta przetłumaczona na chiński, to jest Sutra Króla Asioki. Więc mówiliśmy o tym, że Więc również ta historia jest bardzo podobna. Również Mahakasyapa postanowił złożyć dary relikwiom Buddy przed odejściem w parynirwanę. I w tej wersji Kasyapa pomyślał, Tathagata jest moim duchowym przyjacielem. Muszę odwdzięczyć się za jego dobroć. A sposobem na odwdzięczenie się za jego dobroć jest spełnienie życzeń Buddy. Uczyniłem to. Więc aby odwdzięczyć się, aby okazać swoją wdzięczność, muszę spełnić wszystkie jego życzenia. Nie ma lepszego sposobu, aby odwdzięczyć się nauczycielowi, jak poprzez spełnianie jego życzeń. Dzięki mojemu czystemu postępowaniu przynosiłem pożytek istotom przez dharmę, przekazując im dharmę. Dla dobra przyszłych istot upewniłem się, że strumień dharmy nie został przerwany. Poza tym są takie osoby w sandze, które zostały odrzucone, którzy popełnili różne błędy i ci, którzy okazali skruchę, jakby przywróciłem ich na dobrą ścieżkę, oczyściłem karmę, ich czarmę, ale tym, którzy pomogłem pozostać w szczęściu, zrobiłem wszystko, aby wdzięczyć się za dobroć Bhagavana. Teraz jestem stary, moje ciało jest stare, jest grzybiałe, więc jestem z nim zmęczony i przejdę w nirwanę. Wtedy Mahakasyapa powierzył nauki Anandzie i reszta historii jest podobna jak wcześniej. Więc powiedział Anandzie, że Buddha przekazał mi skarbnicę dharmy, teraz ja teraz chciałbym odejść w nirwanę, więc przekazuję, więc zanim to zrobię, chciałbym Tobie przekazać tą skarbnicę dharmy. I Ananta powiedział, tak, zrobię, jak chcesz. Reszta historii jest podobna, jak mówiliśmy wcześniej. O tym, że Mahakasyapa udał się do tych wszystkich miejsc, w którym były relikwie, udał się do kraju Nagów, udał się do nieba 33
Gdyż w obu tych miejscach nagowie i bogowie przetrzymywali ząb Buddy, każde z nich, w każdym z tych krain były ząb Buddy. A w tym niebie 33 była też korona Buddy, kiedy on jeszcze był bodhisattvą w tym 33 niebo, zanim zszedł na ziemię, odrodził się jako Shakyamuni, to nosił koronę, był jakby królem tego nieba i tam była również ta korona jego w tym niebie, korona Buddy. Potem Mahakasyapa postanowił powiedzieć królowi Ajatasatru o tym, że przejdzie w parynirwanę. Więc Mahakasyapa pomyślał, jest czas, abym odszedł, więc król Ajatasatru jest moim uczniem, powinienem go poinformować o tym, że przejdę w parynirwanę, i udał się do Pałacu Królewskiego w Rajagriha. I to był dość duży pałac, który był ogrodzony i była brama, która strzeżona przez strażnika. Więc Mahakasyapa podszedł do tego strażnika. O, ty człowieku, idź i poinformuj króla Ajatasatru, że Mahakasyapa czeka przy drzwiach i chciałby go zobaczyć. Więc wysłał tego strażnika do środka, ale gdy dotarł do króla, zobaczył, że król śpi. Może to było w środku dnia, jakoś w Indiach w południe, wczesnym popołudniu jest bardzo gorąco, więc większość ludzi po prostu śpi w tym czasie. Więc król spał. Więc ten strażnik powrócił i powiedział: szlachetny, król śpi. Mahakasyapa powiedział: idź, obudź go. Zaś strażnik odparł: szlachetny król śpi, ja nie można go budzić. Ten król jest bardzo zły, jak się go obudzi. On bardzo szybko się złości. Na pewno jak go obudzę, to się rozgniewa i mnie ukarze. Więc strażnik prosił, więc proszę, nie zmuszaj mnie do tego, żebym budził króla, bo czeka mnie za to kara. Więc Mahakasyapa odparł: okej, w takim razie wtedy, kiedy król się obudzi, powiedz mu, że był tutaj Mahakasyapa i że Mahakasyapa przekazuje wiadomość, że przejdzie w parynirwanę. Więc przekazał tą wiadomość strażnikowi i odszedł. Więc Mahakasyapa opuścił Rajagrihę, udał się na południe, na górę Kukutapada. To jest na południe od Rajagriha. Więc udał się na tą górę. Na samym szczypie są takie jakby trzy jakby głazy na samym szczycie, można tak powiedzieć, więc mówi się, że to jest taka góra o trzech szczytów. Więc pomiędzy nimi Mahakasyapa usiadł
Mm, I okrył się szatą taką, którą podarował mu Buddha. Buddha za życia zbierał takie szmaty, które ludzie wyrzucali jako już niepotrzebne, takie kawałki szmat i z tych szmat uszył sobie szatę, uszył sobie zen i tą szatą nosił, a potem podarował ją Mahakasiapie. Więc Mahakasiapa wyjął tą szatę i okrył się nią. I pomyślał, pobłogosławię tą szatę, pobłogosławię swoje ciało, aby pozostało tak długo, aż pojawią się nauki Maitrei. Wtedy Maitreya pokaże moje ciało swoim uczniom. Więc moje ciało musi pozostać przez ten cały czas. Dzięki temu, że Maitreya pokaże moje ciało swoim uczniom, wzmieci w nich nową wiarę. Więc Mahakasiapa, więc te skały, te 3 skały tworzyły taką jakby jaskinkę, takie jakby osłonięte miejsce, w środku którego właśnie Mahakasiapa usiadł. Poza tym Mahakasiapa pomyślał, kiedy król Ajatasatru przyjdzie i go zobaczy, jak się dowie, że odszedłem, to na pewno tu przybędzie. Jak zobaczy moje ciało, jeżeli nie zobaczy mojego ciała, to na pewno to zacznie wymiotować krwią i umrze. Będzie na pewno to będzie na pewno bardzo niedobre. Więc Mahakasiapa jakby polecił górze, że kiedy król przybędzie, to góra powinna, ta jaskinia, te głazy powinny się otworzyć, żeby on mógł zobaczyć ciało Mahakasiapy, ale tylko w jego obecności. Poza tym powinny być to miejsce powinno być zamknięte. Więc Mahakasiapa jakby usiadł w medytacji i świadomie opuścił swoje ciało. I wtedy, kiedy opuścił swoje ciało, to pojawiło się wiele znaków. W tym chińskim tłumaczeniu opisuje się je dość szczegółowo, że Ziemia się zatrzęsła na 6 sposobów, albo 6 razy, że gwiazdy z długimi kłębami dymu spadły, czyli meteoryty pewnie, a ogień wybuchał we wszystkich kierunkach, bogowie bili w bębny na niebie, więc to były różne takie znaki towarzyszące odejściu Mahakasiapy. W tym czasie Mahakasiapa uniósł się w niebo i dokonał różnych cudów. Była taka tradycja, że przed odejściem pokazuje się różne cuda, więc Mahakasiapa uniósł się w powietrzu i zaczął tryskać wodą albo buchać ogniem. Z wielkich chmur spadały strugi deszczu, a potem wszedł do tej jaskini w skale, położył się na prawym boku. Położył się na prawej stronie, tak? Położył jedną nogę na drugiej, tak jak zrobił to Buddha.
Więc ułożył się tak jak Budda na prawej stronie i odszedł w parynirwanę, czyli odszedł w taką przestrzeń nirwany bez śladu, w której nic się, po której już nic nie zostaje. Jest to całkowita nirwana. Wtedy ci bogowie Shakra i Brahma i inni bogowie pomyśleli, o, dlaczego ziemia się trzęsie? Dlaczego tak się trzęsie ziemia? Zaczęli szukać przyczyny i doszli do wniosku, że czcigodny Mahakasyapa przeszedł w parynirwanę. I że z pewnością te trzęsienie ziemi były z tym związane. Wtedy Shakra, Brahma i inni bogowie oraz setki tysięcy bogów rozrzucili płatki upali, lotosy, białe kwiaty na całej górze. Na całej tej górze. Tam, gdzie leżało ciało Mahakasyapy, ułożyli te wszystkie kwiaty i rozrzucili proszek z drzewa sandałowego. Więc to miejsce było jeszcze otwarte do tego czasu, tak? Więc mogli tam wejść i rozrzucić te wszystkie kwiaty. Więc my jak tam pójdziemy, to niczego nie zobaczymy. Tam wszystko teraz jest zamknięte, ale w tamtym czasie bogowie ponieważ szanowali Kasyapie, naprawdę było im smutno, naprawdę byli w żałobie. I myśleli sobie, o, jeszcze tak niewiele czasu upłynęło od odejścia Buddy, a teraz już odchodzi Mahakasyapa. Zmucili się. Jeszcze zanim otrząsnęliśmy się z żalu po stracie Bhagavana, pojawiła się przeszkoda dla bogów mieszkających tutaj, w tym gaju drzew figowych. Nas również dotknął smutek. Bogowie, którzy kiedyś mieszkali w tej jaskini pod drzewem Bajan, nie są niczym więcej niż imionami. Wszystkie ich cnotliwe cechy poszły za nimi. Królestwo Magadha opustoszało, nie ma już światła. Teraz już nie ma opiekuna, który z miłością pomagałby tym, którzy są głodni, ubodzy i bezdomni, bezbronni. Ludzie są pozbawieni cnoty. Teraz 2 Bhagavanów przeszło w parynirwanę, tak myśleli. Teraz szczyt góry prawdziwej Dharmy upadł. Teraz statek prawdziwej Dharmy został zachwiany. Teraz światło prawdziwej Dharmy zgasło. Teraz ocean prawdziwej Dharmy jest zburzony. Teraz pomocny nauczyciel zniknął, a my jesteśmy nieszczęśliwi. Więc ubolewali w ten sposób, a potem zniknęli. Więc to jest jakby... Więc tak odszedł wielki Mahakasyapa. W sutrze króla Asioki troszeczkę inaczej to wygląda, że po tym jak Mahakasyapa powierzył nauki Anandzie, Ananda podejrzewał, że on chce przejść w parynirwanę i że nie będzie już go widział, więc każdego dnia podążał za Kasyapą. Bo Ananda zaczął się zastanawiać, kiedy on chce odejść, czy będę mógł jeszcze go zobaczyć, ponieważ miał takie wątpliwości, więc nigdy go nie opuszczał, cały czas za nim chodził. Ale któregoś dnia Mahakasyapa powiedział do Anandy, idź sam do Rajgrihy po jałmużnę. Ja też tam pójdę po jałmużnę do miasta, ale daj mi chwilę, zaraz do ciebie dołączę. Następnie rano, inaczej Ananda cały czas przy nim był. Mahakasyapa być może, nie wiem, obawiał się, że Ananda jakoś przeszkodzi w jego parynirwanę. Tak czy inaczej, faktycznie następnego rano Ananda włożył szaty i ze swoimi szatami Dharmy, miszką żebraczą udał się do Rajagrihy po jałmużnę.
Kasiapa i również założył szatę i poszedł ze swoimi szatami dharmy i miską żebraczą również do Rajgrihy. Ale też pomyślał w przeszłości, Ajatasatru powiedział, powiedz mi, kiedy przejdziesz w Parinirvanę, że król poprosił go, aby poinformował go, kiedy zamierza przejść w Parinirvanę. Więc dlatego Mahakasyapa postanowił udać się do pałacu i poinformować o tym króla. Czyli jakby w tej wersji, w tej sutrze jakby wyjaśnia się powody, dla którego Mahakasyapa udał się do pałacu króla. A później, kiedy Mahakasyapa odszedł w Parinirvanę, też jest taka mała różnica, że w tej wersji bogowie powiedzieli, szczyt góry prawdziwej dharmy również i upadł i inne takie lamentacje. Mahakasyapa urodził się w wielkiej brahmińskiej rodzinie. Rodzina na początku nie mogła mieć dzieci, więc udali się do takiego wielkiego drzewa banyan. Po to drzewo wierzyli, że w tym drzewie mieszka Bóg, więc składali tam dary i w końcu jakby z nadzieją, że to pomoże im mieć dziecko. I wtedy narodził się Mahakasyapa. Więc kiedy tutaj w tych tekstach mówi się o tym Bogu drzewa banyan, w tych tekstach to najprawdopodobniej chodzi właśnie o tego Boga z tego drzewa. Więc tutaj mówi się w tej sutrze, że ten Bóg również lamentował z żalu, że Mahakasyapa odszedł. Teraz trzecim punktem jest to, że po tym, kiedy Mahakasyapa odszedł w Parinirvanę, król i Ananda udali się w to miejsce, aby go zobaczyć. W tych subtelnych aspektach dyscypliny w tybetańsku, w języku tybetańskim mówi się o tym, że jak wiemy, król Ajatasatru spał wtedy, tak? I we śnie zobaczył, że linia wujów królewskiego rodu została przerwana. Więc to jest jakby, chodzi o wujów, czyli chodzi o braci matki, że ta linia została przerwana. W chińskim przekładzie brzmi to nieco inaczej, że śnił o tym, że kolumny pałacu się jakby załamały. I to wzbudziło wielki strach w królu. Tak czy inaczej, król się wtedy obudził, przerażony, i strażnik mu opowiedział, czcigodny Arhat Mahakasyapa przyszedł tutaj i powiedział, że przejdzie w Parinirvanę. Więc król od razu zemdlał i upadł na podłogę. Oczywiście ktoś, jego asystenci zaraz przybiegli, pokropili go wodą. Ten wstał i szybko poszedł do tego bambusowego gaju. W Rajagriha był taki bambusowy gaj, w którym zbierali się członkowie sangi. Tam była taka wichara. Tam była taka wichara, którą również czasami nazywa się bambusowym gajem, w którym mieszkali członkowie sangi. I tam pokłonił się całym ciałem do stóp czcigodnego Anandy i zaczął płakać. I powiedział, dziś usłyszałem, że Mahakasyapa przeszedł w Parinirvanę. Więc miał w sobie wiele żalu.
Wtedy bardzo szybko Ananda wstał i zabrał króla Ajatasatru. Spięli się razem na górę Kukutapada. Byłem na tej górze. Myślę, że kilkoro z was też na tej górze było. To jest dość trudno, jest się na nią wspiąć, jest dość stroma. Kiedyś było tam bardzo wielu bandytów żyło, bardzo wielu złodziei. W Biharze jakby ochraniało nas wielu policjantów. Więc kiedy ja szedłem tam, to była jakby jaka dodatkowa ochrona policyjna, żebym mógł się wspiąć na tę górę. Bo mówiło się, że tam się ukrywają właśnie bandyci, tam się ukrywają złodzieje. Więc tak czy inaczej, pamiętam, że się szło że to nie było tak łatwo tak się wspiąć na tą górę. Oni wspięli się na tą górę. I to była góra. I my wspięliśmy się na tą górę i niczego nie zobaczyliśmy, bo ten szczyt góry się zakrył Mahakasiapę. Ale kiedy Ananda i Ajatasatru wspięli się na górę, to miejsce, Mahakasiapa wiedział, że jak król Ajatasatru nie zobaczy go jeszcze jego ciała, to z pewnością umrze. Więc kiedy oni się udali na szczyt, to wtedy wielcy Jakszowie otworzyli tą górę, czy też ona była jeszcze otwarta i zobaczyli ciało Mahakasiapy pokryte kwiatami mandarawy, kuszesza i białym proszkiem sandałowym. Wtedy więc Ajatasatru podniósł ramiona, dotknął całym ciałem stóp Mahakasiapy. Jak drzewo, które zostało opalone u podstawy, tak padł po prostu jakby na niego. A potem wstał i zaczął szybko zbierać drewno na opał, bo uznał, że trzeba jakby zorganizować kremację. Zaś Ananda spytał: Wielki Królu, co robisz? A król odpowiedział: skremuję szczątki wielkiego Mahakasiapy. Była oczywiście taka tradycja wtedy w Indiach, prawda? Nadal jest, że ciała zmarłych się kremuje. Natomiast Ananda stwierdził: nie wolno ci tego zrobić. Wielki Królu, jego ciało zostało pobłogosławione, aby mogło pozostać, dopóki nie pojawią się nauki Maitrei. Więc zostało pobłogosławione w ten sposób, że nigdy się nie rozpadną. Znaczy, dopóki nie przyjdzie Maitreya, one się nie rozpadną. Bodhisattva Maitreya przybędzie do tego miejsca otoczony przez 690 milionów uczniów. Obejmie to ciało i powie swoim uczniom: to jest Kasyapa, uczeń Bhagavana Shakyamuniego, który był sławny z posiadania niewielu pragnień, zadowolony i utrzymywał 12 rodzajów treniku, a następnie zebrał całą prawdziwą dharmę Buddy. I wtedy Maitreya jakby pokaże tym swoim uczniom ciało Kasyapy, pokaże im Kasyapę. Wtedy, kiedy Maitreya przybędzie, pojawi się na tym świecie, ludzie będą dużo więksi, dużo wyżsi niż teraz. I wtedy ludzie spojrzą na Kasyapę: o, jaki ten uczeń Buddy był mały, tacy ludzie wtedy byli mali.
Z pewnością Buddha Shakyamuni był dużo większy od niego. A wtedy Maitreya zdejmie szatę, tą zewnętrzną szatą, którą okryte jest ciało Kashyapy i powie, to jest szata Bhagavana Shakyamuniego. Więc pokaże tą szatę uczniom. Więc kiedy uczniowie Maitrei zobaczą tą szatę, to kiedy będą tak zdziwieni, że Buddha Shakyamuni też był taki mały, że z tego powodu ci wszyscy 690 milionów bikszu przyjmie reguły treningu, będzie praktykowało je tak bardzo, jak tylko będą potrafili i osiągną wszyscy stan arhata. I właśnie z tego powodu Mahakasyapa pobłogosławił swoje ciało, by się nie rozpadało, by się nie rozkładało. I Ananda również wytłumaczył królowi, że nie wolno mu tego ciała skremować. Możemy jedynie wybudować tutaj stupę. Ananda poradził. I wtedy odeszli. I jak tylko wyszli z tej jakby jaskini, całe to miejsce się zapadło, całe to miejsce się zamknęło. I już nikt nie mógł zobaczyć ciała Mahakasyapy, a król na szczycie góry wybudował stupę i tam składał dary. Teraz jest tam nowa stupa. Wtedy król Ajatasatru pokłonił się Anandzie i powiedział Anando, nie widziałem jak Bhagavan Buddha odchodzi w parinirvanę, nie byłem też w stanie zobaczyć jak Kasyapa odchodzi w parinirvanę, więc bardzo cię proszę, kiedy ty będziesz odchodził w parinirvanę, to proszę powiedz mi o tym, abym mógł być tego świadkiem. I Ananda obiecał mu, dobrze, tak będzie. Więc to była historia z tych subtelnych aspektów dyscypliny. W sutrze króla Asioki w języku chińskim ta historia jakby jest mniej więcej taka sama, więc nie musimy jej powtarzać. Więc w północnej tradycji jest sporo tekstów. To są głównie teksty, które później zostały przetłumaczone na język chiński. Czyli kiedy mówimy o północnej tradycji buddyjskiej, to głównie mamy na myśli to, co jest teraz dostępne w języku chińskim, bo ona została przetłumaczona na język chiński. Więc w tej tradycji mamy sutrę życia króla Asioki, mamy sutrę czynów Buddy, mamy później te subtelne aspekty dyscypliny z tradycji Mula Sarvastivady. Mamy też wielki komentarz do 100 tysięcy, do Prajna Paramity w 100 tysięcy szlokach. Ale tej historii parinirwany Mahakasyapy nie ma w kanonie palijskim. Japoński uczony Takayoshi Namikawa, on twierdzi, że najprawdopodobniej w tym czasie ta historia nie wydawała się ważna dla tych, którzy zbierali
te teksty tej szkoły, która później stała się podstawą dla kanonu palijskiego. Dlatego w kanonie palijskim ta historia nie przetrwała. Nie znajduje, nie ma jej w niej. Więc głównie znamy ją właśnie z Mula Sarvastivady, z tego tekstu Subtelne aspekty dyscypliny i z sutry życia króla Ashoki. One się różnią nieco niż te, które są zawarte w sutrze czynów Buddy, czy w komentarzu 100 000 Prajnaparamity 100 000 szlok i innych, ale więc są pewne, więc w tym komentarzu Prajnaparamity 100 000 szlok, żeby to dam tylko jeden przykład. My nie mamy tego komentarza w języku tybetańskim. Mamy to jest Prajnaparamita w 12 tomach. Ten komentarz znajduje się, mamy tylko w języku chińskim. Więc w tym komentarzu mówi się, to jest tylko jeden fragment, żeby pokazać różnicę. Wtedy mówi się, że Bodhisattva Maitreya poprowadzi duże zgromadzenie na wzgórze Sępów. I swoimi palcami stóp otworzy szczyt góry. Bodhisattva. A w środku będzie ciało Mahakasyapy. To troszkę jak horror, prawda? Można się przestraszyć. W środku będzie... Ale wtedy Buddha Maitreya wyjmie te szczątki Mahakasyapy ubrane w tą zewnętrzną szafę, jego dzwoniącą laskę i jego miskę na jałmużnę. Maitreya powie swoim zwolennikom: poprzedni Buddha Shakyamuni pojawił się w czasach, kiedy ludzie mogli żyć 100 lat. Był on niedościgniony i ten jego uczeń był niedościgniony w posiadaniu niewielu pragnień, byciu zadowolonym i utrzymywaniu reguł treningu. Osiągnął 6 jasnowidzeń i 3 świadomości. Zawsze był współczujący wobec istot, przynosił im pożytek i szczęście, więc dzięki tym cudownym mocom sprawił, że jego szczątki przetrwały do dziś. Jeśli mógł tego dokonać, więc jak powiedziałem, tym przyszłym ludziom jego ciało będzie się wydawało bardzo małe, bardzo niewielkich rozmiarów. Więc Buddha Maitreya powie, jeśli on mógł dokonać tak wielkiej rzeczy tak małym ciałem, dlaczego wy, którzy macie duże ciała i urodziliście się w dobrych czasach, mielibyście nie dokonać tego samego? Buddha Shakyamuni pojawił się w czasie konfliktów. Buddha Maitreya pojawi się w czasach pokoju, w bardzo dobrych czasach, w bardzo dobrej epoce. Więc Maitreya będzie przekonywał swoich uczniów, że skoro tego rodzaju rzeczy, tego rodzaju ludzie, tego rodzaju urzeczywistnienie mogło się pojawić u ludzi w tak urodzonych, w tak kiepskich czasach, z tak kiepskimi małymi ciałami, to tym bardziej oni mogą osiągnąć tego samego rodzaju. Więc to jest historia i to jest oczywiście komentarz do Prajnaparamity głównie skupia się na Prajnaparamicie, na paramicie mądrości, prawda? I ta historia jest jakby taką dodatkową historyjką, opowiadają o tym,
że od tego czasu, z powodu tych okoliczności, Bodhisattva Maitreya będzie nauczał prawdziwej dharmy i wyzwoli niezliczone istoty z cierpienia i z tego powodu wiemy, że Bodhisattva Maitreya będzie nauczał paramity mądrości. Więc jakby ta historia jest przytaczana właśnie po to, żeby pokazać, że nawet Maitreya będzie nauczał Prajna Paramity, że nawet ta historia w tym komentarzu jakby dowodzi tego, że to będą również nauki przyszłego Buddy. I ta historia sugeruje, że ciało Mahakashyapy znajduje się na szczycie góry Sempa, na szczycie góry Sempów, ale to jest jedyny tekst, który mówi o górze Sempów. To jest również, Góra Sempów to jest również to miejsce, w którym Devadatta próbował zrzucić wielki głaz na Buddę, żeby go zabić. I oczywiście to jest też, oczywiście to jak wiemy, to miejsce, na którym Avalokiteshvara wyrecytował Sutrę Serca, jak wiemy. Ale ponieważ to jest tylko ten jeden tekst, w którym mówi się o szczycie, o górze Sempów, to moim zdaniem ponieważ ten komentarz miał nawiązywać do Prajna Paramity, do Sutry Serca, dlatego mówi się tutaj o wzgórzu Sempów, natomiast moim zdaniem to była jednak góra Kukutapada. Większość tekstów mówi o tym, że to była góra Kukutapada. Ale tak czy inaczej istnieje wiele przykładów mówiącym o tym, że Maitreya przyjdzie i otworzy to miejsce i pokaże ciało Mahakashyapy, jakby i opowie o tym, że to był wielki uczeń Buddy Shakyamuniego, i pokazując to, wielu z jego uczniów rozwinie wielką wiarę, pilność i w ten sposób to ciało Mahakashyapy przyniesie pożytek w przyszłości. Mówi się również o stópie, w każdym z tych tekstów mówi się również o stópie wbudowanej na szczycie tej góry. Więc wiele innych tekstów mówi właśnie o tym, że to była góra Kukutapada. Więc chciałbym jeszcze na koniec dodać, musimy zmienić nieco nasz plan nauk. Mamy mieć nauki pojutrze, ale nie będę mógł udzielić nauk pojutrze. Więc musimy zmienić ten dzień. Dzisiaj jest środa. Mamy 7 sierpnia. Jutro mamy dzień przerwy. 9 miały być nauki. Więc nauki zamiast tego będą 10 sierpnia. Jutro i pojutrze będzie przerwa i następne nauki będą 10. Chciałbym również przypomnieć, że 19 sierpnia zgodnie z kalendarzem
ogólnym kalendarzem tybetańskim, Putluk, czyli tym ogólnie mamy ten 6. miesiąc jest powtórzony. Mamy 2 6. miesiące, więc rozmawiałem z grupą Kempo i zgodziliśmy się do tego, że w tym roku będziemy celebrować Parinirvanę Gampopy w tym drugim miesiącu, w drugim 6. miesiącu i ta Parinirvana przypada na 19 sierpnia. To będzie również dzień kremacji Khenpo Tsultrim Gyatso Rinpochego. Również mój ojciec, Karma Dendrup, niedawno zmarł. Jego kremacja jest 16 sierpnia. Będzie skremowany w moich rodzinnych stronach, więc tam uzgodniono, że to... Więc wiele rzeczy zbiega się w tym samym czasie. Więc tego dnia będziemy mieli Parinirvanę Gampopy, więc pamiętajcie o tym.